Jæja, velkomin í þáttinn. Í dag erum við á mjög sérstökum bíl. Við erum á Alfa Romeo Giulia. Þetta ekki nema einn af þrem svona bílum á landinu. Ég hefur alltaf langað til að keyra svona bíl. Reyndar hefur mig alltaf langað til að keyra bara Alfa Romeo almennt. Og þetta fyrsta skipti sem ég fæ að sita og keyra og stýra og skipta gír í Alfa Romeo. Það búið að hæpa upp svona Alfa Romeo hugmyndina svolítið fyrir mér. Þetta séu svona frábæri rakstursbílar og karakter og ef maður alvöru gírhausa þá verður maður að eiga Alfa Romeo í einhvern tímann. Og það komið frá því að horfa á alls konar bílaþætti og þar eru flestir þáttastjórnendur alltaf yfir sér hrifnir og ástfangnir af öllu sem heitir Alfa Romeo. Stundum sagt að maður eigi ekki að hitta hetjuna sínar en ég bara viðurkenna að þessi hetja hún sko í góðu lagi með mig. Það engu logið með það hversu vel þessi bíll keyrir, akstursegineikar, þú veist, það svona bablað einhvern ítalskan sjarma og liðleika og svoleiðis. En það nákvæmlega það, það ekkert babl. Það bara algjör sannleikur í öllu því. Þetta svo mikill akstursbíll. Hann svo mjúkur og léttur og lipur í stýrinu og maður svo miklu sambandi við veginn og svo skemmir ekki fyrir að sé beinskiptur. Þegar ég sá spekkan á þessum bíl þá hugsa ég, ok, 170 hestafla dísilvél. Hljóma ekki mjög spennandi. En ég var tilbúinn að gefa það séns og ég bara skil ekki hvort að þessi hestöfn séu talin í einhverju öðru kerfi í Ítalíu því að það alveg rosalegt tog í honum. Það ekki að sjá hann sé 170 hestöfn. Hann snöggur, veistu að þessi dísilvél líka, ég alveg bara mind blown. Ég keyri dagstaglega á bíl sem 220 hestöfn, dísil líka. En þessi bíll, hann einhvern veginn virðist, það eins og hann hefur meiri kraft að gefa en hann. Hann svo, það svo mikið þegar maður kominn út á svona, út á þjóðveginn að þá alveg bara flýgur. Það svona einhver fáun við að keyra hennar bíl. Þú veist hvernig hann í stýrinu. Hann svona lipur og liggur vel, þú finnur fyrir öllu sem að gerast í hjólabúnaðanum í stýrinu og ef að maður hefði einhvern svona hlykkjóttan veg til að leika sér á að þá væri þetta klárlega græðin til að gera þá. Ég skil hæpið, ég skil af hverju þessi kallar alltaf að tala það að maður ekki alvöru gírhaus nema að hafa átt Alfa Romeo og það setur mig í ákveðin vanda. Á maður að kaupa einn af þremum Alfa Romeo og Giulia á landinu, ég veit ekki, kannski. Það versta við það, þeir alltaf að prufa að keyra þessa bíla, að ég þarf að fara að hugsa hvernig á ég að samfæra konuna mín það að við þurfum að kaupa okkur þennan bíl. Stundum hef ég meira sagt að ég gríni frekar en hitt, en í þetta skipti mér svolítil alvara með það. Bíllinn grára utan og svo hann með þessu konjakbrúna leðri og það fer hann einhver svona sérstök tilfinning að vera inn í þessum bíl, keyra Alfa Romeo. Þú veist, að utan lítur maður út fyrir að vera bara frekar ruglaður því að Alfa Romeo svo sannarlega ekki merki sem að sauðkindin kaupir en hver vill alltaf fylgja hjörðinni? Það að einhverjum ástæðum hefur alltaf blundað í mér ákveðin Alfa Romeo maður og það hefur alltaf stoppað mann að fólk hefur ákveðna fordóma eða svona hugmyndur það þeir séu ekkert svona sérstaklega áreiðanlegir og vissulega voru þeir það ekki í gamna daga þeir áttu líka rosa með að ryðga og svoleiðis en eitthvað segja mér að tímannir hafa breyst hjá þeim út af því að öll efni hérna inni þetta svona hartgert, gott efni þetta svona prímíum staður að vera á hann gefur keppinutum sínum ekkert eftir. Ef þú berðir hennan bíl saman við keppinautana sem eru BMW 3, Mercedes-Benz, Sjelína og Audi A4 að þá þetta klárlega bíl með meiri X-faktor. Maður fær fleiri svona blik og glott úr umferðinni, hvað sem maður vill það eða ekki.
þú veist, þetta ekki svona bíll sem þú sérð á hverjum degi og þú sérstaklega, þú í þessum ítalska dýrðar stað. Þessi bíll með þrjár aukustillingar. Hann með D, N og A. Og D, það sportið, N-ið, það bara svona venjuleg keisla og svo A-ið sem bara eitthvað svona sparineitin íkotæmi. Ekki hugmynd hvað D, N, A stendur fyrir. Kannski hefur Kári Stefáns áttan bíl einhvern tímann eða eitthvað, veit það ekki. I want the Alfa Romeo in my life more.